Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Budbar sal ong·a, tarikde 29 November 2023 tarik ong·a. Andake ia attamni bako na·simangna anga aditaming koborrangko ra·bataia, na·simang bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko niangna, skanggipa koborara ong·aha. Petrol aro diesel tanker-rang jemangan North East Petroleum Mazdoor Union, NEPMU-ni ning·o ong·tokachim, Meghalaya sorkari baksa meeting ka·ani ja·manode uamangni strike ka·na tik ka·aniko ra·galangaha. NEPMU-ni representative-rang Nongpoh-o a·dok sorkari baksa meeting-ko ka·angaha. Uamang IOCL, BPCL aro HPCL petroleum product-rangko Meghalaya a·dokona November-ni 29 tarikonide, jekon da·al salonide ra·napangjawahachim ba ra·napangjana gita tik ka·ahachim, mainanoba uamangni driver-rangko Ri Bhoi district-o Meghalaya police-rang harass ka·rongachim inenba uamang complain ka·angaha. Andake ong·genchim ong·oba ia problem-ko solve ka·kuja dipete uamangara Meghalaya a·dokona mongsongbate Khasi Hills-ona petrol-rangko ra·napangjawa inenba aganangahachim. Indiba da·si salni bako meeting-ko ka·angaha aro andake uamang ia strike ka·na am·aniko ba strike ka·aniko uamang ra·galangaha. Minggipin koborko niangskana. Ri Bhoi district-ni Sangbanglao a·kuangchina truck gari bolsa ga·akonanganio saksa mande janggi gimatna nang·o ga·akaha. Ia a·sel bi·jawalni 10 bajimango ong·angaha. Ua sianggipani bimingkode ma·sia dongkuja, indiba helper-chim inenba janabataha. Aro gariara West Bengal a·dokoni ong·achim aro Shillongoni Guwahati songjinmaona re·baengachim. Ua somoio indakgipa obosta ong·changsrangaha. Koborni gitade, ua truck gari bilongen nangana batpile ta·rake re·baengachim. Dakemingnade ian control man·jaha. Andake dokan ge·gittamko salchepangenba a·kuangchina bilonangaha. Rasong gnangbee dokan nokgiparangde maming saknaanikoba man·jaha, indiba uamangni gamjinrang nosto ong·skaha ineba parakataha. A·sel ong·ani ja·manon local manderang police-rangna koborko on·ataha, uandake driver-ko naljokataha aro hospital-o sana bananiko dakna ra·angaha. Ja·mano helper-kode pringosa uni manggisiko saldoaiaha inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Uttarakhand a·dokni Silkyara tunnel-o je kam ka·enggiparang ja·change donggiparang dongachim, sak 41, aro uamangko me·jasalni bako naljokatahachim, rescue ka·manahachim, ua sak 41-oni sakgnide Assam a·dokoni worker-rang ong·achim inenba parakataha. Andake uamangko me·jasalni bakosa sal 17-ni ja·mano ian a·bedapaniko man·enba ja·change donggiparangko naljokatna gita ba rescue ka·na gita man·pilahachim inenba koborrango janabataha. Uamang sakgnian Assam a·dokni ian Kokrajhar a·jaoni ong·tokachim. Andake uamangko Sanjay Basumatary aro Ram Prasad Narzary inenba minga inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana, ian Arunachal Pradesh a·doko NSCN-K-YA bobil dolrang sakgni construction worker-rangko rim·srukanggiparangko watpilaha. Uamangko Sasang Kumar Yadav aro Liam Gao minga. Andake uamangkora me·jasalni bako watpilaha, andake uamangko November-ni 16 tariko rim·srukangahachim inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Myanmar a·songo songnokrangkongni kosako Myanmar Army-rangni ba Air Force-rangni air strike ka·engani a·sel kenenba hajal baten civilian manderang Manipur a·dokona mongsongbate India-ona napatokaha. Myanmar a·songo coup ong·ani gisepon manderang jegalaniko dakenba dolrang ong·kataha. Aro andake Myanmar junta army-rangni kosako dakgrikna chakatokaha. Aro andake da·ode resistant dolrangming ian Myanmar army-rangni gisepo bilongen dakgrikanirang ong·beenga. Iani gisepo civilian manderangde bachikatgen, uandake India-ni border-o donggiparang uamangde India-ona uan mongsongbate Manipur a·dokona napatokaha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko niangskana. Uttar Pradesh a·dokni Unnao district-o saksa teacher-ko sak 16 bi·sarangko molest ka·anina police-rang rim·aha. Bi·sarangni aganani gitade uamangko teacher-a chocolate on·enba ropaha aro uandake ong·kija kamko dakna gita jotton ka·aha. Uandake iani bidingo uamang me·chik bi·sarangara NCPCR portal-o complain ka·doangaha. Uandake NCPCR portal-ni dingtangmancha uarangko nisoenba ua team-ni gita school-ona re·angaha aro uandake bi·sarangni statement-rangko ra·ani ja·mano teacher Rajesh Kumar-ko rim·aha inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Israel aro Hamas-ni kobor ong·enga. Koborrango parakatani gitade, Hamas dolrang ceasefire-ko salbrina ra·dotapangtaianiko nangnikenga. Uandake uamangni nangnikaniko uamangara mediator-rangna, Qatar, Egypt aro US-rangna u·iatanirangkoba dakangaha. Uandake Israel a·songba truce-ko ba ia ceasefire-ko ra·dotapani bidingo chanchianiko dakenga inenba janapataha. Israelni army-rangni pil·tai ba uamang pil·tai pilak Palestine manderangko jean Gazani northern chipak re·angengachim uamangko re·angku·jachina gita mol·molaniko dakataiaha. Batanggimin salangoba uamang northern chipakde re·angku·jachina gita mol·molaniko dakangahachim. Uandake ia songoba uamang Palestine manderangko Gazani northern chipakde re·angku·jachina inenba mol·molaniko dakaha. Mainanoba northern Gazade ian da·o dipetde war zone gitasa ong·kuengachim inenba janapataha. Uandake ia attamni koborangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.